Welcome, mga kasimanwa, Baby J here, kag sa mga IDPians. Number 2 episode kang atun Likaw sa Kagaw. Tulad, i-explain ko kung ano ang vaccine, kung andut nga kinahanglan mapa-vaccine gid kita, bisan healthy kita, or may sakit man kita, kag kung ano ang mga simptomas nga dapat natun i-expect kon nagpa-vaccine kita, kag kon ano ang himuon natun. Okay? So, ang vaccine kang una, ang ginagamit nanda, luya, okay, or virus nga patay, you know, amo ra kauna ginagamit para mag-stimulate kang atun immune system. Pero tungod nga may pandemic, kinahanglan dasig ang paghimo kang vaccine. So, ang ginagamit nanda tulad, amo ra ang tawag nga messenger RNA. Okay? Ang messenger RNA nga ra, amo ra ang protein nga kon magsulud sa atun nga cell, right? Magto sa atun lawas, sa atun muscle cell, may code para nga mag-form kang antibodies against sa spike protein kang mismo nga corona. Ang outside bala kang corona nga may spike, amo ra ang gina-stimulate nanda nga antibody para nga pag nakita kang atun lawas nga nagsulud ang SARS-CoV sa lawas natun, right? Because of the spike protein, ang atun lawas mismo ang magbato kag magpatay kang virus para nga indi kita ma-infect kang virus. Yes, ma-positive atun nga result kon ma-swab kita, pero indi kita magmasakit, okay? Nga may symptoms bala nga budlayan ginhawa, okay, ma-pneumonia, indi kita magka-severe symptoms, okay? So, kon na-vaccine kita, kinahanglan pa bala nga mag-mask kita? Kinahanglan gid nga mag-mask kita, bisan na-vaccine kita. Hay i-explain ko kaninyo nga bisan na-vaccinate kamo, kon lam-ag karaku ang virus nga na-expose ikaw, pwede ka man gihapon magka-COVID symptoms. Pero bukul lang ti severe, pero pwede ka gid man again mag-COVID. Okay? Pero ang simptomas mo mild. Pareho man ra kang flu. Di bala ang flu, gina-vaccinate kita every year. Para nga kon ma-infect ikaw kang flu virus, ang imo simptomas mild, bukun ti severe. Amo man ra ang COVID. Kag importante gid nga mag-mask kita, hay wara pa natun na-achieve ang herd immunity. Ano ra kon siyudon ang herd immunity? Kon siyudon nga raku run nga two-thirds of the community ang na-immunize. So, tungod nga mas raku ang na-immunize kaysa wara na-immunize, ang mga na-immunize, amo ra maprotekta kang wara na-immunize. Amo ra ang ginatawag nga herd immunity. So, amo ra, indi kita magsarig nga kon na-vaccinate kita, indi run kita mag-mask, okay? Importante nga mag-mask man gihapon, okay? Kag hand washing and social distancing nga 6 feet, okay? So, mahambal kita, "Ay, ti healthy man takun, di takun magpabakuna," okay? Ti, ma-take risk ikaw nga ma-infect ikaw kang COVID, kag magkaroon ikaw kang severe symptoms or mapatay ikaw. Ako, raku ako na-take care nga pasyente nga wara gid ti comorbidities, wara ti sakit, bata pa sanda, pero tungod nag-COVID, napatay. Okay? So, kinahanglan bisan healthy kita, mapa-vaccinate kita para nga kon malatnan kita, ma-infect kita kang SARS-CoV, bukun ti severe ang atun symptoms. Okay. So, ti kung ano ako, may asthma ako, may hypertension ako, may diabetes ako, may kidney disease ako, may heart disease ako. Pwede ako magpa-vaccine? Importante gid nga mapagpa-vaccine. Tungod high risk population mo. Kon high risk population, kon ma-infect kamo kang COVID, ang chance nga mapatay kamo or magkaroon ka debilitating disease, lamag kataas. So, kinahanglan gid magpa-vaccinate. Pero kung may cancer kamo, importante nga i-consult nyo anay inyo nga oncologist bag-o kamo magpa-vaccinate. Kay depende ra sa level kang inyo nga immunity kung pwede kamo ma-vaccinate. Okay? So, pira ka adlaw ang hulatun ko after nga ma-vaccinate ako nga mahambal ako nga complete run ang akun immunity? Okay? According sa research ni Professor Sean Crotty, tana kara ang tama ka large scale kara nga research ang ginahimo na sa Center of Infectious Diseases and Virology sa La Jolla, California. Hambal na 14 days, okay? Kag kung i-check nyo ang CDC, amo man ra 14 days after your last shot. So, kung ang imo nga vaccine sambilog lang, okay, like Johnson and Johnson, sambilog lang ra. So, 14 days from that, ang imo nga antibody, ano run, full run ang imo nga antibodies nga pwede run mag-fight kay infection. Kung darwa ka dose ang imo nga vaccine, ang 14 days from your last dose. Okay? So, ano ang mga i-expect ko nga simptomas kon mabakunahan ako kag indi ako mag-panic? Okay? Una-una, nami gid kung may simptomas ikaw nga mga amo kadya. Kon siyudon, ang imo immune system, lam-ag kanami. Okay? Hay naga-respond dayon. Okay? So, tungod ang vaccine, rugya gina-inject ra sa imo arm, magkaroon ikaw pain dyan kara, swelling, okay, or redness. Tapos, ang bilog mo ra man nga lawas nga simptomas, no? May headache ikaw, hilanat, sarakit lawas mo, chills, rang ramigan ikaw, gakudug-kudug ikaw, tapos nausea, daw masuka bala. Amo ra ang mga simptomas nga expect mo. So, bulngon mo. Kon may amo ikaw kara nga simptomas, ano ang bulong bala kon nagaparanakit lawas mo, mainom ikaw paracetamol, Flanax, or ibuprofen, or any form of NSAID, non-steroidal anti-inflammatory, to control your symptoms. Kon may nausea ikaw, ti mainom ikaw bulong para sa nausea, anti-emetic. Kag importante nga i-control ang fever, okay? So, inom kamo raku nga tubig, raku nga fluids, tapos mabayo kamo ti manipis, light, para nga ma-dissipate ang init sa lawas. Okay? Pwede man kamo butang ka ice cold sa ulo, kag rugya sa mga iruk, kay dyan kara hanggud nyo nga arteries, dali mag-dissipate kara ang init para ma-lower ang temperature. Usually, mga 1 to 3 days lang dya nga mga simptomas ang gina-expect mo. So, normal ra. Pero may ginatawag nga COVID arm, okay? Ra tana, usually, naga-start ra mga 2 to 3 days, up to 1 week ang imo nga arm nga dya, ang imo nga COVID site, hanggud ra nga swelling dyan, kag pula. You know, sometimes, hasta rugya, ako may amo kara nga symptoms, kang nagbuul ako kang Moderna ko, second dose ko, nag-COVID arm ako. So, indi pagbulngon ka antibiotics ra, bukun ra ti cellulitis, ha. So, ang bulong kara, diphenhydramine or Benadryl, okay? Or any form of antihistamine. Amo ra ang bulong rugyan, hay at the same time, nagakatul ra, itchy. Kag after a week, mabuul run ra, nga wara daw wara lang. Okay? So, kung magsobra after, sobra sa 1 week, ipalantaw nyo sa doktor, hay basi nag-cellulitis run kamo, ra tana, kinahanglan ka ra tana antibiotic, hay infection ra kang soft tissue kag skin. Okay? So, kun mabuul kamo kang, ano, kang vaccine, ang raku, 29 run talaga dya ka vaccines ang had emergency use. Okay? Approved for emergency use. Pero tungod ang ginagamit natun sa Pilipinas, ginatugroan kita ti AstraZeneca kag Pfizer, Sinovac, i-explain ko anay ang AstraZeneca. Okay? So, ang AstraZeneca tana, ang the way nga naga-stimulate kang atun immunity ra, nagbuul sanda kang DNA kang SARS-CoV. Pero, ginbuul nanda ang parte kang DNA kang SARS-CoV nga pwede mag-replicate or mag-multiply ang virus. Ginbuul nanda ra nga parte. Pero ginbilin nanda ang DNA, ang parte kang DNA nga ginbutang nanda sa sulud kang adenovirus. Ang adenovirus nga ra naghalin sa chimpanzee. So, ang adenovirus nga ra ginbul-an nanda ti busong, bali shell ra lang, ha. Kon sa kotse ra, ang adenovirus, ginbul-an nanda run ra ti, ano, ti purungkuan, ti manibela, bali box ra lang ra, tapos isulud rugyan ang DNA, okay, kang SARS-CoV. Tapos i-inject ra sa arm, okay? So, pag-inject sa arm, masulud ra sa imo nga cell, okay? So, ang DNA nga to nga, ano, nga severed, nga bukun ra ti kompleto, maagto ra sa imo nga cell, masulud sa nucleus kang imo nga cell, pero indi ra mangin parte kang imo nga mismo nga DNA, okay? Pagsulud na dyan kara, maagwa ra, hay pagsulud na maagwa, hay may code mong, amo ra ang messenger nga ra maagwa ra, maagto sa imo nga cytoplasm. Sa agwa ra kang imo cell, kag may ma-form kang messenger RNA para nga ma-stimulate kang body mo nga ma-produce kang antibodies. So, pag nag-produce ang body mo ka antibodies, ang adenovirus nga to, kag ang DNA nga nagamit, ma-disintegrate run ra, kag magwa man ra sa lawas mo through, you know, your feces or urine. Basta magwa ra sa lawas mo. Okay? Wara ra nagatiner sa lawas natun. Amo ra tandaan natun. Wara ra naga-alter kang imo nga DNA. Okay? According to research, wara naga-alter kang DNA. So, amo ra safe nga mapa-vaccinate kita kang AstraZeneca. Ano ang benefit kang AstraZeneca? Okay, number one, ang storage na kara, regular refrigerator lang. Hay ang temperature, 2 to 8 degrees centigrade or 36 to 46 degrees Fahrenheit. So, indi kinahanglan extra nga cooling equipment para i-store. Tapos, ang AstraZeneca, barato. Hay, ang company nag-promise nga baligya nanda ra at cost during the time of pandemic. So, tag $3, $3 to $5 lang per dose, compare sa iban nga vaccine nga $20 plus. So, para sa kanatun sa Pilipinas, that is very good for us, for our economy. Tapos, research have shown nga wara ti serious side effects, okay? Ang side effects lang nga mabuul ninyo, ang expected lang, okay? Nga simptomas nga hambal ko, kon ma-vaccinate kamo, amo ra ang gina-expect mo nga simptomas para maman-an mo nga mayad gid ang imo immune response sa vaccination. Tapos, ang sangka benefit na pa gid, Wara ti naga-COVID. Wara ti COVID nga, wara ti tawo nga ma-COVID, nga nag-COVID tungod ginbakunahan kang AstraZeneca. So, ang research nga dya, out of 9,000 people in, hold on, Brazil, I think. Yes, Brazil, and then UK, 3,000 sa UK, kag sa USA, continue pa ang research kang AstraZeneca. So, amo ra nga indi kamo makulbaan kon mabuul kamo kang AstraZeneca. Okay, so, I'll stop here. Also, someone asked me about kung may asthma ikaw, pwede ikaw mapa-vaccine. Importante gid gani nga mapa-vaccine ikaw kung may asthma ikaw, hay high risk population ikaw. Pero be sure nga wara ikaw ti allergy sa mga vaccines. Kung may allergy ikaw, you have to consult your doctor. So, amo ra bala hambal ko nga, raku mahambal kara nga ti, mangadi na lang ako. Okay? Para indi ako mag-COVID. Man-an mo, man-an natun nga ang Ginoo nagagamit kang ana nga creature para mag-heal kang tawo. Okay? Ginagamit na ang tawo nga instrumento para makabulig kag ma-heal man ang tawo, pareho ko. Wara gid ako ti tawo nga ginbulong nga nag-ayad, okay? Ang Ginoo nagpaayad kara, gingamit lang ako nga instrumento, ang akun nga talento, ang akun nga knowledge, gingamit lang para mag-ayad ang tawo. So, indi kita maghambal nga mangadi lang kita. Tungod ang mga scientist nga nag-discover kang vaccine nga dya, gingamit man sanda kara kang Ginoo para ma-discover ang vaccine nga makabulig sa tawo. So, we'll stop here. God bless everyone. Okay? Continue using mask. Okay? Irong ang importante gid. Cover irong kag baba. Hay diin bala naga-replicate ang virus is in your nose and nasopharyngeal area. So, kung naga-mask kita, nga bukun ti kompleto ang atun nga covering, tapos naga-face shield kita, pero wara kita ka-mask. Okay? So, that is really useless. Ang importante, mag-mask ti tama. Okay? Social distancing and hand washing is still the best way to prevent the spread of the virus. Okay? Tungod, recent research, ha, bag-o lang dya nga research sa US, University of San Francisco, nga 62% kang mga tawo nga asymptomatic and are mingling with other people, like ordinary day-to-day life, are carriers. So, tandaan natun ra. Okay? So, God bless everyone. I'll see you to the next video. Okay?